tegelikult kõik hea hästi. Meiega oli loodusti saas, polttini saas ja meil juba puidiga peaga lõpetasin seda. Ma olen valusin, et... Ilus ilm on, ja väga pilm ei ole. Ma olen valus käis isa. No, see on jätkas vana august käis. Väga hea aega, ikka väga hea, kes minu putsi. Pääk!